Зудчух хьахвеш ламаз карара долий, Къуръан чохь Дала хӀун аьлла: «أو لامستم النساء», зударех кхаьччи, чкъор чкъурах кхеттехь ламаз эца аьлла вай Дала. Имам ШафиӀичо иза маьӀне дина, цунна Ибн Ӏумарс дина долуш долу тафсир ду иза. Цуьнан маьӀна хилар далил хӀун ду аьлчи, ламаса бохуш долу корень слова, само слово, корень, первое значение, чкъор чкъурах кхетар боху маьӀна ду ламас бохург. Ӏусмана дӀаяздинчул Къуръан тӀехь эс тӀетоьхна алиф дац ла аьлла. Иштта деана мутаватир долуш, шеко йоцуш долу, стигалара охьадоьссина долу къираатех ламастум аьлла доьшуш ду, и цхьа шеко йоцуш чкъор чкъурах кхетар боху маьӀна ду. И цхьаъ ду. ШолгӀа хьадис ду, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшат чу яьлла цо, и лехира ламаз деш, куьг когаш тӀе дуьйжира цунна. Эцу хьадисехь берзина ши ког аьлла дац. Ког тӀе куьг дуьйжира боху. Когаш беха бу, цигахь и берзина нас тӀехь йоху паса тӀера те, я тӀе те оба яра те, я одеял яра, цхьа хӀума Ӏайна. Берзина бара ца аьлла, берзина бацара ца аьлла. Цундела إذا تطرق إلى الدليل الإجمال سقط به الاحتجاج. Кхин далил деза. Далил дац иштта, яц хьадисехь, Къуръан аят ду вай далил.